Tuasakidila kudi bana betu bonso batulonda bulaba bujima. Tshisanji ntshienu tshia Franck Ciola Wetu TV. Eh, kuetu kakujiminyi anu mutu tunuambila kuetu kakujiminyi mu malu onso tshitu ngakula malu a tshididi to ah meme anu nsombelu wa bantu ne kuya kumpala kua bantu bualu bintu bionso mbifua ku Kasai ku Kasai kudi mabanji kadi bantu kabayi bamona to bantu kabayi bamanye to ki mundi ngenda ngenza mushindu wanyi tuenda tunuleja bidi koku ne bidi bihangika kumpala diabonner ku chaîne wetu anyi ku tshisanji tshietu anyi partager emission yo bualu emission mimpe mutamba lelu ndi ku tulasa tunena tuenda lumu tulasa tusonga songakaji tulasa tudi babikila buanyi muanjadi muanjadi ba bungi mbamanye nangananga bakulumpa eh, bakulumpa ba bavuluka anu avu balua bimana muaba ebi eh, bateka mashinyi mu masangu binjila buanyi eh, basungula koko ki mungambi nuleja koku lelu mudi muanjadi mushala buanyi kudi bantu bakuabu muntu muikale ne makuta kayi manya wa kuambuluisha to kudi muntu mukuabu muikale makuta kayi manya projet waye kuambuluisha buanyi alama makuta enda to bualu makuta ki mimpa nkualama mu banque to makuta mimpa kuabanya. Visiteurs et visiteuses, vous tous, hôtes de tout rang, vous qui venez en Mbujimayi et visitez la terre promise, voici un bon cadre pour votre repos, réflexion et quiétude. L'hôtel Gloria. L'hôtel Gloria, le meilleur de son genre et l'unique en sa qualité. Voici ce qu'organise pour vous l'hôtel Gloria. Hébergement avec trois types de chambres, à savoir chambre simple, monobloc, appartement. En plus du logement, vous avez droit au transport des clients assuré depuis l'aéroport jusqu'à l'hôtel, le déjeuner, la connexion internet gratuite et fluide, une baignade à la piscine assainie. L'hôtel Gloria organise un service de restauration de qualité très rapide et méticuleux sur plusieurs points de vente que voici. À la terrasse, à la terrasse VIP, au salon VIP et au restaurant avec des cordons bleus ou cuisiniers experts en cuisine de toutes les nationalités sur Terre. L'hôtel Gloria organise également pour vous un service de blanchisserie avec son pressing ultra moderne qui répond aux exigences de nos aimables clients. L'hôtel Gloria organise pour vous un service de location des véhicules à un prix défiant toute concurrence. Une salle de spectacle pour toutes vos réunions et fêtes de mariage. Passer un séjour à l'hôtel Gloria, c'est se donner la chance de vivre très longtemps sur Terre car les meilleures conditions de vie contribuent à la longue durée de vie sur Terre. L'hôtel Gloria est situé au numéro 71, quartier Kachala Bonzola, dans la commune minière de la Kanchi. L'hôtel Gloria vous offre une occasion de vous amuser et vous détendre dans une boîte de nuit incomparable pour ceux qui veulent danser et se défouler. L'hôtel Gloria, c'est le meilleur de sa série. L'hôtel Gloria, c'est l'avant-goût du paradis. Professeur wetu Wetu awo, tatu wetu awo. Jina nganyi? Diani badi bambikile ni tatu Eugene Mutombo. Tatu Eugene Mutombo. Aha tudi Apa tudi munda mua tshilongelu tshietu tshinena tshienda lumu bu muafumu kudiamba tshitshijadika bakaji bahita bungi nkongo ne nsanzu tshidi babikila ni lycée Mwanjadi. Je suis le proviseur de, de ce lycée. Mm -hmm. Ndi proviseur wa tulasa etu. Katshia ku tshidimu Katshia ku tshidimu tshia binunu bibidi ne dikumi ne tshisatu tshindi proviseur muaba eu. Ah. Bishi muina Mwanjadi. Eyo Mwanjadi udi biakana kadi bua tshikondo etshi tudi amu benza bu badi nkalutatu kakese kadi kamueka kabena bikengela tshiambi to bikena anu ngamba bualu muntu yenyi bualu munda budi anu bu musuma budi anu diba dionso udi anu wamba kadi bualu bundi nabu nya bujika bishi. Tuasakidila. Mwanjadi muine ngwa mu tshidimu kayi? Bon, Mwanjadi c'est avant indépendance avant indépendance euh, Monseigneur Nkongolu mu créer tulasa tua lycée Mwanjadi mm. Ku tshibangidilu katuvua kakuvua benza mateta mbula matadi to école vous former ba monitrice tuvua anu ne section umuepela on avait qu'une seule section la pédagogie générale. Nanku balongeshi banene ba mu miba bakadi bakuabu bakangata pension ne bavulua kupeta badi mua kulongesha balongi benda anyi bana benda mu tshilongedi tshietu tshia lycée Muanjadi. Donc muforme ba monitrice bapita bungi, bakuabu mbajikija mu midimu batudi bamanya ba directrice banene ba mu kompanyi wa miba, kadi bina bonso abu bavua babakela anu muaba eu. Bavua babakela anu muaba eu. Kadi Mamu Ursule nganyi? Mamu Ursule uvua prefet wa tshilongodi etshi tshia Muanjadi mu niveau prefet muibidi wa tshilongodi tshietu tshia lycée Muanjadi. Prefet wa kumpala wa tshilongodi tshietu tshia lycée Muanjadi uvua ma sœur Therese Kabongo. Nanku kivua prefet wa kumpala ki muenza mvula ya bungi to. Bu muange muambi muabe bua tshilongedi tshietu ntshiasa kudi Monseigneur Nkongolo depuis 1960. Donc à partir wa 61 diba adi mademoiselle Ursule kuangata tshilongedi mumvua ne mamu Therese Kabongo muenza anu bu mvula umuepele. Nanku ka bantu ki mbapita ku kumumanya to. Ba bungi ki mbapita kumumanya to. Anu balongi ba kala ki badi bamanya buanyi prefet wa kumpala uvua mamu uvua ma sœur Therese Kabongo. Kadi tuasakidila Muajadi mufue yonso kayi kabidi muajadi tuvua bamanya awu to. Kadi hikala batiment bionso binyanguka, plafond binyanguka, mue nansha malongesha manyanguka eh? Tuasakidila bua lukonko luebe. Mu tshitunga dietu wewe mutangila anyi muetu munemu anyi tuakula anu bua tshilongedi tshietu nkatshia batshiasa ki ntshianyi kulongolola ku nansha musangu umue to. Kadi umvua kundi ngamba ku 60 kadi tshiotshi ntshia avant 60 hein, tshia avant 60 bualu mu historique tutumvua nyi kuvua ba frère Josephite ke bavua basomba muaba eu numumvuanyi nanku kumpala kua 60 katshia ku 60 mpindieu kudi tshilongedi tshibanga udi muvua ne ki mbanji kulongolola tshilongedi dituku nansha dimue to. Ndi manye me, ndi ngela meji ne, nansha wewe musumba mutelu webe wa or katshia ku, ku 60 too ne lelu, ndi manye bua ndi mua kuikala anu si musunsuka. Ah, tatu wanyi, ah, nanku bintu bionso bimpe bikala babilenga koku bianza, babilenga ku bianza. Ki muudi mumona tshilongedi tshietu patshi tshisunsuka. Eh, tshisunsuka anu mu bulelela amu nunku. Eyo, tuasakidila kudi bidi bimueka ku mesu. Ne bikuabu biudi kuyi mua kumona to. Ah, kudi bikuabu mikidi mipata, mayi kayi apita to, tutata to nkumba yetu miakana bua nkumba yetu mimpa. Kadi pindie bua nkumba yetu ivua ba ancienne ba muetu ba utiliser idi munda mua tulasa mimpa, kadi mihangila anu mayi, katuena ne mayi to. Kadi bua bungi bua balongi, bualu tshikondo tshia kala balongi si bavua bakese, kadi bua pindie bungi bua balongi bikena anu kuvudija bungi bua nkumba. Wamonyi ku luseke lola tudi basa nkumba hein, des toilettes sèches hein, hein, budi mulongi mua kubuela kayi dijinga nyi mayi akuela momu to, kadi si mikese mikese menemene pa kumona bungi bua bua balongi. Nanku kudi mikidi idi mikangika kayi ipisha mayi to, katuamba tshidi mua kuenzeka ntshinyi to, mitanta mieleka ku tulasa mikubu mine mitotoka. Plafond, plafond ivua mua kala mishebe ya balongi betu mu kalasa. Plafond ivua mua kala mishebe ya balongi, kadi bu mudi Nzambi ne lusa ulama bana benda, ke mudi mulama penda balongi. Balongi benza balopoka mu kalasa minite mikese après la plafond ukuluka. Nanku tuvua mua kala bajimija balongi tshikondo atshi bu lusa lua Nzambi, bana benza anu baye plafond padi ukuluka. Tetu kumanya ne nanku badi batulula bintu ku Caritas. Kadi muoyo wa muntu udi utuambuka tetu nto tuetu kutuma sente anji tutanda pa lubilu lubilu tudi bumvua mukuma au udi bua kujadika ne udi ku Caritas anyi udi muetu munemu muanjali bua Caritas tudi naku mutumba. Nanku padi uya wamba to plafond mikuluka tuya lubilu lubilu tusangana plafond mukulukila mukuluka ha bibasi tuetu kudikuata ku mutu ne luzakalu luonso tuambi ka kadi bu bana ba benda bikala muomu tshivua muakala tshituenzekele diba edi ne dina tshi ku lusa lua Nzambi kakuvua muana mu kalasa to kadi plafond awu umona padi balongi balongi luya lua dikema ludi mu kalasa biobi biabi bienza nyi mabaya akadi akala majika tumunguji ntudia mabaya bienzeka budi musala mukuabu kabidi plafond mumata panshi. Eh, mukuabu kabidi wewe muine uvua mumona plafond mukoseka. Nanku panyima pa kalasa kena kavua kakuluka tshitshifikisha ntshinganyi? Panyima pa kalasa aku ne kalasa kakuabu hankatshi ha bimanu pavua penza njibu. Tshina tshiumbuka. Il y a eu un creux là. Ah. Ce creux là kudi muenza bimanu bienze bishi binyungu. Kadi creux awu nanku tukadi ba babuikidija bakeba ba, ba maçon balongolola bimpa bakadi bakanga muaba awu. Kadi pindie mitanta idi mu tulasa papa mafuku onso aa Lusaka luetu luyani bua katuena bamanye tshidi mua kuenzeka to. Bualu tshivua tshienzeka musala awu katuena bamanye tshivua tshienzeka ku tshinyi, kadi tshivua tshia tshitudi bamona ne mesu tshia tumunguji tudi tudia. Kadi mitanta diba dionso basomba diumvua ne bimanu bikanga kek, hadi bienza kek, tudi tutangila kulu bua kumona bua ne mutanta kayi udi mukanguka. Terrain wa basket. Terrain wa basket katuambi wewe muine muhitshilemu wewe muine situvua nebe momu wewe kumakasa kutuhu nyimanye jualikila anyi mputa hambelu. Terrain wa basket ukadi munyanguka kadi mvua mona Patuvua tetu ku mutumba watuvua tetu balongele tulasa tua ku mutumba tua kudibueku tua ku dibua dia buakane. Nanku tuvua tulua petu ku terrain wa basket tulua kumona koku ndundu ivua ba ba mawu banaya. Patuvua tufuma mu kalasa kuvua meba tuvua tuya kumona tuya tukamona basket kudi balongi ba muanjadi, tuya tukamona ndundu entre balongi ba muanjadi ne balongi ba muaba kampanda. Lelu kakutshiena mushindu to, kakutshiena mushindu to munyi mabua masomoka momu bikola. Mapanu mina kabitshiena koku bimpa to. Kakutu nansha mulongi umue wa kala wela ende meji wambuluisha muanjadi to. Taka mulongi wa kala udi koku ne balongi ba kala bina bakuabu badi koku badi bambuluisha. Wewe mutangila muaba eu, wewe mutangila muaba etshi tshibuelelu tshia internat etshi, neumone balongi ba kala mbavua bala kuenza bashiye diabu dikasa mbela koku muenu mbela koku muenu buanyi tshilongi tshibueledi tshietu tshia internat bavuluka muvua basomba kudi balongi betu bakuabu bakala badi bapesha ku bana bourse bakueba basomba ntanta mula kadi muoyo wabu mu muanjatshi bamba ni kuetu Hatudi tumona bidi kuetu bienzeka, katuena mua kulekela kuetu buanyi kuetu kufua to. Bidi bikengela kuetu mutuvua tetu balonga nanku bitunguluka, bualu malu si mabuikakana. Udi mumanye buanyi muetu munemu kompanyi munene uvua momu ngua Miba. Depuis que la Miba est par terre, donc on dirait que le, le Kasaï aussi est par terre. Katshia kompanyi awu malu abuikakana. Nanku malu makuabu mabuikakana kabidi mu Kasaï muetu emu bikole. Ke padi balongi betu aba bela meji bobu ne too, Tuetu tuvua balonga mu condition mimpa, nanku tuvuluka petu badi betu badi bashala hanyima. Ke bandi ngela hanyi diboko mulu, mbabenesha, wamba Mvidi Mukulu wababenesha bua mudimu wabu mulenga, bualu mudimu udibu bakuata kakuena muntu muumanye to, kakuena muntu mubalombawu to, kadi bobu mbumvue mu muoyo wabu ne tuambuluisha betu. Nanku popina aha lukonko ludi mungela, ki pandi ngela kabidi anu bakuabu lubo kabobo, muanji koku malonga adi ahitshika anu apitakana anu bimpa, kadi kudi Bibambalu bietu bidi kabitshiyi ne tshivualu tshimpe to, bidi bikengela kushintulula tshivualu. Ke tshitudi mua kuamba bisunsuka. Eh, muaba en français c'est mieux. Ah, donc il faudrait qu'on pense à la réhabilitation de notre école. L'école n'a jamais été réhabilitée depuis sa construction. Vous voyez ça? Ah, ce qui fait que il y a trop de fissures. Hein. Vous avez vu dans certaines salles de classe, nous avons déjà débuté à boucher certaines fissures, mais il y a des fissures qui se créent du jour au jour. Il y a des fissures qui se créent. Alors, il y a des terrassiers qui sont bouchés et l'eau ne s'est pas passée. Et on ne sait pas, on se demande. Quand vous regardez le terrassier d'un bout à l'autre, vous voyez qu'il y a, qu'il y a le vide. Hein. C'est-à-dire que vous pouvez, si vous êtes... Il y a un bâtiment qui passe au-dessus d'un terrassier. Alors, si vous êtes devant le bâtiment, vous voyez le fond. C'est clair. Si vous êtes au fond, vous voyez le devant. Mais quand il y a pluie, l'eau ne passe pas. Nous nous demandons qu'est-ce qu'il y a à l'intérieur. Et là, on ne sait pas ce qui peut nous arriver. Et vous avez quelle option ici? Nous avons 5 options. Nous avons la pédagogie. L'option mère, c'est la pédagogie générale qui a débuté depuis longtemps. Nous avons la pédagogie générale. Après la pédagogie vient la coupe et couture. Et la coupe et couture, après, il y a eu la nutrition. La nutrition, nous avons l'hôtesse d'accueil. Hein? Et aussi, nous avons pour le moment aussi l'option scientifique, chimie, biologie. Et la coupe couture, vous avez des machines, hein? Ah oui, certainement, nous avons des machines. Nous disons merci à la fondation, à Maman Béatrice, qui nous a octroyé un don de machines. La femme de Papa André Kadima. Oui, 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 la femme de Papa André Kadima, de la fondation André Kadima aussi. Alors, mais jusque-là, nous avons beaucoup d'élèves. Donc, ça dit, il nous faut encore des machines. Là, pour la coupe et couture, il n'y a pas à se voiler des yeux. Il nous faut encore des machines. Parce que la coupe et couture étant convoitée. Convoitée, il y a, on sait que à Mwanjadi, on forme les couturières, on envoie, les parents veulent à tout prix que leurs enfants étudient au lycée Mwanjadi pour la formation de, en cette option-là. Donc, tu tiens ça, bantu bobu mwa kututa kumpanda ni machine. Sumwana mama Beatrice wambi ni njintu mama shikanyanu tege pente to tudi tuke banu mwaba wasaineba wamona bwa ntuba longolola mwaba mujima bwa kuteka atelier kuteka atelier nanku bo tetu bapeta makuabu machine nyuma nyabikale bimpe bwanyi mulongesho mulonyi yonso kumpala kwa machine mulonyi yonso kumpala kwa machine wali mwana tudi ni badi ni cours ya couture industrielle ni couture artisanale mudi bana bena mu troisième bachidi babanyilaku bobu sibidi bikengela machine ya biansi bwali bachidi benda balongela ku mujumu kadi bakadi mu 5e 6e bikadi bikengela machine ya amakasi bwa kujadika buditela bimpa menene. Informatique nudi ma ordinateur. Ah. Ah, bua informatique tudi tuela mbulamatadi wa ditunga dietu tuasikidila bualu mutuambuluisha ku ni machine ni ordinateur disons makumi abidi ne itanu ah, batupesha eh, eh, ordinateur ayi nanku kadi nansha nanku ki mbikumbana to hein? Bualu tudi mbalongi ba bungi tshikondo etshi ne udi mumanye bambi ne toutes les filles à l'école ah. Bua kuandamuna ku lubila alu wa toutes les filles à l'école baledi badi batutumina balongi balongi badi muomu ba bungi ne bikengela kabidi ordinateur ya bungi kupi 25 ayi kupitshisha yo hayoyi ayi ikala ya bungi diba adi nanku balongeshi ba informatique badi benzeja bana pratique muimpe. Tuasakidila euh, mamu Sandra Beya udi utulonda wewe muena malu a bourses ah, kushadila mu bourse to vuluka ko ku peinture ku tshidimu tshidimu tshionso anyi ku ngondu alors euh, nansha euh, mamu jili wangaje nenu aba sini balonga ku luseke ku eh? usumba iba mifuku ya sima nansha itanu kimi kuita to kusumba ku plafond anyi kusumba mabaya eh? ndi nimero idi hansha ni nufundila nimero nenu basua kuambuluisha mwanjadi basua kusumba ku luhemba malata eh, ciment eh, anyi mabaya nunubikila mu nimero ayi bobu ki badiko bua bualu bua kuambuluisha mwanjadi badi bamanya badi kabayi bamanya nuambilanganayi nansha kanuyi bambikila mema to kadi babikila nimero ayi bibienza disanka dia bungi bantu bonso balonga mwanjadi vulukayi mwanjadi vulukayi kunu nufuma eh, nansha kuyi makuta a bungi to nansha 10 dollars nansha 5 dollars ubikila ko mu nimero ayi uh, wela bienza disanka bwanyi kwetu kakujiminyi to ba vieux bonso ah, ni bamanyanga yenu histoire yenu tshiya musua kutela muntu to ba vieux bonso ava bimana mu coin binjila ambulushayi mwanjadi eh, bualu ntshienza bu munyenga mukulumpa kumbashako eyo tuakuleji muabe tshilumbu tshia bourse bourse mbufila kudi anu muana wa muanjadi lelu kadi mamu shindamu mamu Sandra Sandra Bey Bey tshiena muanji kumanya ne Nzambi mumupeshe muoyo kayi to kadi ndi muela tuasakidila bua tshilejelu tshiende tshimpe nanku popo apu kudi ba bungi kudi bakuabu lelu kukadi association mu tshinsansa eh, nansha mu Mbuji-Mayi emu bakadi bakungila kabidi bua kuela meji bua muanjadi nanku ndi mbalomba lelu si ndi proviseur wabu bobu si nansha bamamu kudi bakuabu bakadi bakola bandi mua kubikila ni bamamu bakuabu bandi mua kubikila bayayi bakuabu bena mulongo bakuabu bakunyi banyi nanku hanyi proviseur lelu wa muanjadi nkadi proviseur wabu bonso eh bwatu baje bafika mwanja proviseur wetu eh bonjour proviseur kaba kungela moyi mushindu mukwabu to nanku njimba sengelela njimbela lubila le mwanjadienne mwaba wonso jibu umvwayi mashe adintera nututa asaba munda mwenu amu munuvu nulwe muchilongenu numona dintera wimana numva bwani mwanjadi wenu ujiko huko muntu yonso Bualu hadi bo basela wa bakaji udi muhete nyi wa balume. Muntu udi mba patron ba bungi. Nanku bambuluisha tshilongedi tshietu bua kuandamuna mpala wa tshilongedi bua tumone mushindu wa qu'on réhabilite notre école. Si l'école n'est pas réhabilitée, si leurs petites filles étudient ici, hein, ils vont étudier dans quelles conditions? Alors, il faudrait que les petites filles retrouvent, parce que je vois si souvent, bah, ancienne, bah, toi, bah, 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 allez au lycée, prenez le lit sur mon dortoir là, allez au dortoir, mon lit était dans telle position, prenez quand même les images. Mais il faudrait que leurs petites filles recouvrent aussi les mêmes conditions dans lesquelles eux, elles ont étudié. Ah, il faudrait que bikale mushindu wa nanku bamwanjaje ne bonso yimana ikulu nudi bamamu bamamu batunyi moyo muimpe be bamamu batunyi moyo wa tshilejeni. Ah, bakwamanu udi mumajabu ja bumambu bualu mamu mwana usamba mamu katulala tulu to nanku bamanye habunye tudi ni mwanjaji wetu udi mutufuka we udi mutukela mwanjaji udi mutusaka udi ujijinga ni jambulisha jabu bambulisha mwanjaji bwa tumwana mushindu wa kwandamuna bimanu bya mwanji bikale bibimpa bikale bimana nukulu tudi kabili ni école primaire mu mwanjaji wavo wamona bana bateketa basomba batunye école primaire école primaire bana kabene bâtiment tu kabene bibasa tu bali mwa kutwambuluisha bwa twetu bibaka école yetu primaire nyatuikala bimpa natuikala bimpa nanku nyabamona bwani bana bateketa badi benda bakola badi benda balonga benda bapete lunga lwa mwanja benda bapete lunga lwa mwanja nyabakola bimpa pamutu pa aba bafumeko aba bafumeko bidika bijamu biense bukalu tatu Twasakidila internat chitwana koko. Internat udi koko kadi mudi tshikondo tshikola balidi balidi kabe nansha batumbana mu internat internat udi koko tudi dortoir yetu ibidi tudi toilette twimpa mu internat c'est beau. Nous avons encore une chapelle ko internat. Vous avez vu vous-même, il y a aussi la crotte mariale qui est là. Twasakidila twasakadi balongi benu botesa batu benzela bobu koyi stage yabo. Ah, balongi betu ba mu hôtesse misango mivula batu baya ko aéroport ah benzela stage yabo koko misango mivula ku RVA. Kutu betu benzela stage bobu ba bunyi bakwabo batu baya ma maison d'aviation benzela momu stage. Twasakidila kudi Mama Jeannette ku Kinshasa, twasakidila kudi Mama Siza Ntumba mu France, twasakidila kudi Sandra Beya mu États-Unis, nudi babunyi babunyi ba mwanja di banchi mu manya to, ni banchi mutela to, kadi nenu benza anu geste, anyi nenu benza tshenzedi, ni bangambila anu, ni tunwela kabedi twasakidila. Twasakidila kudi bana betu bonso babatuma ma carton ya bilamba, inka mwete ni chima kweta to, twasakidila bantu bonso babatuma jambuluisha. Bua kuabanyina bantu babakenga ni bonso batu bangela meja ni bakungambuluisha kanu homo ito émission yetu ngwa kwetu kakujimini kwetu kakujimini kudi malu makuabu tukatwenza katutuleja kubindi dimbito bualu bantu badi mioyo mibi ya bungi. Hein, twasakidila twasakidila Mama Geneviève merci Kakuchabu merci lekela kulala tulu twasakidila twafiki kundekelo twafiki kundekelo wa émission wetu tunela twasakidila les manjadiens. Tshibanu nanga mu mwanjadiemu kimuntu futueta bakaji mu mwanjadiemu twetu bonso tibahitalo mwabio nangu bigela twambulisha no mwanjadi bwani kajikito kajimini to twasakidila kudi Monseigneur Kassanda Bernard tatu mukubi wa Ntenji merci kudi Monsieur l'abbé Apollinaire Chibaka ndi mukunanga twasakidila twambulisha bonso mwanjadi. Mitenzela sangalingasa wewe muzubu wa Nzambi washaji janu miki wewe muzubu wa Nzambi washaji janu tusumbusumbu muntu ansongu mwekiliza kuji wewe ulisha kuji mwa kutusumbila byamwa kuji wewe ulisha muntu ansongu mufami kuji uja muchanda muntu ansongu mufami kujuja muchanda mwambi yalenga bubi bweba wambula bika mukunza ubanga kujije mwambi ubanga kukorije mwambi Hanyima akutendelela wewe kukunguisha bantu mwene mu bitanda byenu ebi bavwilanu mwakutwamba sangani ngasa sangani ngasa mitwenzela sangani ngasa. Pasteur André Mulila Masanga, Pasteur Paul Nkunda Musulela, Eva Timothée. Muntu wasumba lupangu lwenda wewe kutumbisha bwanga, muntu wasumba mashini yenda wewe kutumbisha miyambika, wewe muzubu wa nzambi ujutumbisha numanga, wewe muzubu wa nzambi ujutumbisha numiyambi, ujupa moyine kashipa mikenji ujimudulwe mwanyo, ujupa moyine nzambi ujiwenzela muntu ngasa kuchikonduka sangani ngasa tatu sangani ngasa wa mukweba mukweba upana makala mamuwanyi sangani ngasa mukweba ulela dinde dilolo sangani ngasa mukweba ni mashinyanayi sangani ngasa muntu tunyinenda mufamya uka tusangani ngasa wenda mumundi ngimba misambwe mutatu tusangani ngasa sele wimba luzenza tusangani ngasaka sangani ngasa sangani ngasa mitenzela sangani ngasa yo. Mama Anto, Papa Chichi, tusangani ngasa. Bantu bakajinga doka kwa malumi pa mabenzela, bantu bakajila doka kwa bilamba bibatelela mamu, tusangani ngasa yonso ni munzubu wa nzambi muntu tujinenda munzubu wa nzambi tusangani ngasa weba indila cheba chikondo muluma nakwelela menji indila cheba chikondo muluma nakwelela menji chitunga chijimulwendu chijichenda chisesa mamu chitunga chijimulwendu chijichenda chisesa tatu pakumbana tangu weba muluma nakwelela menji pakumbana chikondu cheba muluma nakwelela menji ka Johnny Basa indila cheba chikondu senda keneva mikenji wanyo indila cheba chikondu sedirika michi indila cheba chikondu kalonji muluma nakwelela menji Yesu akunanzaleta mwana buta mwena mulongo muluma nakwelela menji ka somba nyilutulu tatu muluma nakwelela menji yeah, yeah, yeah. Oh, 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 oh. Yeah, yeah, yeah. Oh, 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 oh. Yeah, yeah, yeah. Oh, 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 oh. Yeah, yeah, yeah. Yeah! 2010, Samo Brad Production, Expa Babylone. Yeah! On est ensemble, frère. Yeah! Député. Remix. Yeah! Ola money money. Yeah! Osa widi widi. Yeah! Osa TV TV. Hey! Ready ready. Yeah! Ola money money. Yeah! Osa widi widi. Yeah! Osa TV TV. Hey! Retenez qu'un des, les derniers sera le premier. Y'a pas à s'inquiéter mes frères, on va distinguer. Pour tous qui croient qu'on est venu pour les accompagner, mais qu'ils sachent que c'est bien eux qui vont se faire soigner. Qui peut remplacer personne, on tient fort la corde. Si tu veux savoir comment je me nomme, appelle-moi Babylone. Et ne check pas mec, faut savoir comment gérer la dalle. Si t'as la dalle du microphone, ouais, profite, sèche pas l'école, l'avenir est sombre. Pour toi qui sais que t'as peur des styles au col, la rue est bonne. Pour toi, jeune homme qui fonce son bas dans le sol pour miser. Marcher la tête haute, de vue t'as l'air d'un escroc. Fouiller mes textes et faire la une de mes rimes, j'en ai en dépôt. Mais quand tu seras recruté, comme 26 des députés, tu crois que tu peux me briser. C'est bon sinon tu vas brûler. Mais courageux, croyant que le vent me faire tomber. Tant que ton armure n'a pas de calcul, faut pas trop chialer. Faire un son trop écrasé, longtemps que tu veux me parler. Cette fois-ci ils seront chauds couilles parce que sans eux tu perds tes boules, mec. On t'a pas dit qu'il y avait des trucs à éviter, ouais. J'ai su que la sorcellerie existait, ouais. Je veux faire la musique, vas-y tente, ça peut t'aider, man. Je suis auteur, compositeur des débuts, et ouais. Ready, ready, yeah. Ola money, money, yeah. Osa widi, widi, yeah. Osa TV, TV, hey. Ready, ready, yeah. Ola money, money, yeah. Osa widi, widi. On t'a pas dit qu'il y avait des trucs à éviter. J'ai su que la sorcellerie existait. Tu veux faire la musique, vas-y tente, ça peut t'aider. Je suis auteur, compositeur des débuts. On t'a pas dit qu'il y avait des trucs à éviter. J'ai su que la sorcellerie existait. Tu veux faire la musique, vas-y tente, ça peut t'aider. Je suis auteur, compositeur des débuts. T'en fais pas, je combats, je leur montre qu'ils sont incapables. Prévu, c'est pas important, préfère pas mourir comme un arabe. J'ai sur la tête qui brûle parce que ça pète dans nos flagelles. Ça gêne même nos voisins aussi longtemps qu'on avance dans le système. Ça fout la carie, t'inquiète ici c'est pas Paris. T'as pas vu que de l'autre côté de l'Afrique on vend de l'or et du cuivre riche. Mais ça un ami, on apprend comment voler et fuir. Si t'as un ami, sauve-toi sinon c'est toi qui risques. Dites à ma famille, je reviendrai un jour pour nourrir. La route est longue, infinitive, ah ouais ici c'est l'enfer. Je suis pas un obsédé sexuel, je reviens te faire jouir. T'as vu ma femme, touche pas sinon je te braque. Oui, même si à la prison, on va les cons, on aura tous raison. Ça sort du jour au jour, mes nouveautés, ce n'est pas par saison. Moi je suis la tête et toi la queue, tu trouves pas que c'est la gêne. Viens faire un tour dans mon quartier, n'oublie pas que c'est la jungle. Ils ont tous cru qu'en restant seul, j'ai devrais dire j'arrête. Ils ont tous sucé les plats du pied, je m'étonne, qu'est-ce qu'ils ramènent. Ah, faut pas pleurer, si l'amour c'est comme des additions. 1 plus 1 plus 1 plus 1 plus 1, ça vaut pas la peine, ouais. On t'a pas dit qu'il y avait des trucs à éviter. J'ai su que la sorcellerie existait. Je veux faire la musique, vas-y tente, ça peut t'aider, oh man. Je suis auteur, compositeur des débuts, et ouais. Wedi wedi, yeah. Ola mani mani, yeah. Osa wedi wedi, yeah. Osa tipi tipi, hey. Wedi wedi, yeah. Ola mani mani, yeah. Osa wedi wedi, yeah. Osa tipi tipi, hey. On t'a pas dit qu'il y avait des trucs à éviter. J'ai su que la sorcellerie existait. Tu veux faire la musique, vas-y tente, ça peut t'aider. Je suis auteur, compositeur des débuts. On t'a pas dit qu'il y avait des trucs à éviter. J'ai su que la sorcellerie existait. Tu veux faire la musique, vas-y tente, ça peut t'aider. Je suis auteur, compositeur des débuts. Yeah, Ex-Va Babylone. Je croyais que vous avez des oreilles pour entendre, mais je crois que j'ai tout déchiré. Dans Studio H+, avec Ingénieur Willy. Yeah, yeah, on est... Zambi wa kutendelela wanye Yesu. Zambi wa kutendelela wanyo abajini moyo. Zambi wa kutendelela wanye Yesu. Zambi wa kutendelela wanye abajini moyo. Zambi wa kutendelela wanye Yesu. Zambi wa kutendelela wanyo abajini moyo. Zambi wa kutendelela wanye Yesu. Zambi wa kutendelela wanye abajini moyo. Zambi wa kubikila jamanga Yesu akakumawe. Jehova wa kuikila nenga abajini moyo. Zambi wa kutendelela wanye Yesu. Zambi wa kutendelela wanye abajini moyo. Zambi wa kubikila jamwanda bakwaku Yesu. Jehova wa kukwachila myande abajini moyo. Zambi wa kutendelela wanye Yesu. Zambi wa kutendelela wanye abajini moyo. Ana wakatendelela zango Jehova wakamupa mwana Zambi wakajini moyo. Zambi wa kutendelela wanye Yesu. Zambi wa kutendelela wanye abajini moyo. Ana wakatendelela zango Jehova wakamupa mwana wakajini moyo. Zambi wa kutendelela wanye Yesu. Zambi wa kutendelela wanye abajini moyo. Yesu unguluke yo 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 Zambi wanye. Ungelela menji Zambi wakajini moyo. Zambi wa kutendelela wanye Yesu. Zambi wa kutendelela wanye abajini moyo. Unguluke yo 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 Zambi wanye Kungelela meji Nzambi wabadi moyo Nzambi wakutendelela wanye Yesu Nzambi wakutendelela wanye wabadi Anu Yesu yo Yesu kimwena bwale buzandu Anu Yesu mwana wa Nzambi Yesu kimwena bwale buzandu Wakatula ya wakatwambila michala iwenza mulimwe buzandu Yesu wakatula ya wakatwambila michala iwenza mulimwe buzandu Ulunda wani bwinenda mumutima mweba uli mwena ndigenga jakasijinzanduwa Ulunda wani bwinenda mumutima mweba uli mwena ndigenga jamulaunzanduwa Watu watulekelayi kujela kwango kumu Yesu mwanda munywango ngunzanduwa Watu watulekelayi kujela kwango kumu Yesu mwanda munywango ngunzanduwa Eyi kunyemba tanga mwana myanda yakenza mukembeshi wa bantu zanduwa Ulenga tanga mwana myanda yakenza mukembeshi wa bantu zanduwa Eyi kujikundi tanga mwana myanda yakenza mukembeshi wa bantu zanduwa Yawakumama akumama Yesu Kolona ngakumama akumama Yesu Elomena ngakumama akumama Yesu Papa ngakumama akumama Yesu Yesu yo Yesu yo Yesu yo Yesu yo Kolo Yesu akumama Yesu Kolo Yesu akumama Yesu Yewa kumama akumama Yesu Kolo nanga kumama akumama Yesu Amagambo nanga kumama akumama Yesu Amagambo nanga kumama akumama Yesu Nakoyemba nanga kumama akumama Yesu Nalibala nanga kumama akumama Yesu Nakobota nanga kumama akumama Yesu Dikenga dia nsoku ku monji ndisanka dia bana ba bantu dikenga dia mwene mibalelu ndisanka dia bashomere ni twafanyanganyi nabo. Dikenga dia mukaji musela ku lubanza ne bana ndisanka dia ndumba mu hotele. Dikenga dia muana wa muena Kasai ndisanka dia bukua bisamba. Dikenga dia Kerezere mu dijimba ndisanka dia ba-trafiquants mu comptoir. Binsonji bia bena misambu mu kuimba lelu ndisanka dia ba-pastere. Disama dindi nadi, biuma mbinjika ku bianza bu nkumba, bana mbantombokele kumbelu. Ndisanka dia baloji mu tshianda ne yeye ki muanji kukenga. Dikoba ku dikoba, muntu neatule bionso bidi nabi bua kusungila muoyo wende.